bertemu kembali lagi dengan Teddy Kurnia TGM dari Kabupaten Tengah pada hari ini kita akan melihat uh, keunikan beberapa ornamen yang ada di bendungan Wai Sekampung jangan lupa ikuti terus Teddy Kurnia TGM ikuti terus perjalanan Teddy Kurnia TGM nah inilah yang saya ceritakan tadi ada beberapa ikon yang ada di sekitaran bendungan Y eh, sekampung yang baru saja diresmikan oleh Bapak Presiden Jokowi itu adalah ada salah satu ini nah yang besar sekali nah ini adalah salah satu eh, siger khas Lampung tapi diterapkan di sebuah bangunan nah bangunan ini uh, ini mungkin untuk kepentingan-kepentingan kegiatan-kegiatan -kepentingan, uh, yang ada di uh, uh, bendungan tetapi ini adalah sebuah simbol sebuah stiker yang biasanya ini dipakai untuk uh, tutup kepala tapi untuk yang laki-laki nah nanti kita akan melihat juga uh, yang biasa dipakai untuk uh, perempuan nah ini nah kenapa saya katakan unik ya itu tadi ini adalah e, biasanya ini bentuk dan bangunan e, bentuk dari bangunan ini ini dipergunakan untuk e, tutup kepala pada saat acara resmi di berlangsung gitu dan ini untuk yang laki-lakinya itu kemudian nah yang sebelahnya lagi ini nah ini kan bergandengan nih. Nah, ini adalah siger untuk eh, di kepala seperti mahkota, tapi dipergunakannya oleh perempuan. Inilah. Ini. Kemudian juga ada semacam altar ini. Dan biasanya memang ramai sekali. Saya sengaja tidak menghadirinya atau berkunjungnya di saat ramai ini karena memang kalau rame eh, kitanya juga agak kurang begitu sempurna untuk membuat sebuah eh, vlog Nah kemudian ini juga ada taman-taman semua ini Alhamdulillah dan di lingkungan ini juga eh, banyak dikunjungi oleh para pemuda dan ini salah satunya nih para pemuda ini Selamat siang Iya dari mana ini Tanggamus Pak. Tuh dari Tenggamus ini. Nah, kemudian yang ini? Oh, Pringsewu. Alhamdulillah dengan adanya memang uh, sebuah lokasi ini, yang satu dari Talang Padang, yang dua dari Pringsewu juga bisa bertemu di sini. Inilah uh, barokah dari uh, terbentuknya atau terbangunnya, kemudian diresmikannya dan selesainya uh, bendungan dari uh, Wai Sekampung di Pringsewu. gay berkah dari bendungan Wai Sekampung yang teritorial di areanya itu dibangun beberapa bangunan yang unik kemudian pelataran yang sangat luar biasa karena memang e, dirubah dari hutan kemudian e, menjadi sebuah tempat yang yang nyaman dan indah dan yang saya nggak habis pikir sebenarnya bukan nggak habis pikir sangat bagus ke itu karena sangat banyak sekali ini orang menjadi fotograf bermunculan foto model ya kan kita akan lihat coba di sekeliling kita ini lihat tuh lihat loh. orang belum semua lagi pada moto tuh jadi foto model Ini rumah atau bangunan biasa saja sih, cuman karena memang ditempatkan di tempat yang baru, kemudian di depan taman hingga jadi kelihatannya jadi sangat bagus, ya, tuh kan, sangat asri karena memang di depannya adalah taman. Nah, yang sangat luar biasa yang seperti saya katakan tadi bahwa banyak sekali bermunculan adalah pot-foto mobil. Nah, tuh lihat nah ini orang nih lagi di foto tuh ya kan kita lihat juga akan ke sebelah sana tuh kan seperti yang saya ceritakan tadi bahwa berkah dari pembangunan bendungan Waisakampung yang ada di Prinsewu ini banyak bermunculan. Ini adalah para foto model, ya kan? Itu lihat tuh di belakang saya, itu sangat banyak tuh, ya kan, yang bikin TikTok dan sebagainya. Tapi yang saya ingin ceritakan adalah bukan itu, bahwa pasca dibangunnya atau diselesaikannya bendungan ini, ini ada beberapa ikon yang sangat bagus. Saya, sebagai seorang Lampung, saya senang sekali karena memang itu ada sebuah bangunan itu yang sebelah kanan saya itu adalah siger yang biasa dipergunakan oleh eh, perempuan atau muli pada saat mereka ada acara pesta atau acara penting. Kemudian yang di sebelah sini itu adalah topi atau tutup kepala yang dipergunakan oleh pria untuk dalam acara yang resmi. Ikuti terus. Perjalanan Teddy Kurnia Satu bentuk keunikan setelah bendungan diresmikan oleh Pak Presiden Jokowi, kemudian juga ini adalah e, di depan jembatan terpanjang di Provinsi Lampung. Dan seperti saya katakan, banyak hal yang terbangun, kemudian terbentuk hingga kita paham bahwa di Lampung ini banyak hal-hal yang unik, termasuk salah satunya adalah bangunan ini. Silakan. yang ada di Belanda, kemudian di Thailand, kemudian di Malaysia, Singapura, dan di Arab Saudi yang selalu komen kepada Teddy Kurnia TGM terbalas sudah bahwa inilah bangunan unik di Provinsi Lampung yang ada di pagelaran Kabupaten Pringsewu. Terima kasih kepada kawan-kawan yang telah menyaksikan tayangan Teddy Kurnia TGM Beberapa saat ini mungkin saya telah mengganggu beberapa pekerja dan pegawai yang ada di sini tetapi demi saudara-saudara sekalian saya meminta restu kepada beliau. Dan alhamdulillah berkat restu daripada rekan-rekan semua, alhamdulillah saya bisa menayangkan sesuatu untuk saudara-saudara. Terima kasih.